Пістің республикада Россия президентінің табығларында аралазар праволығ 372 муң азыра чуртағҷы пічікке алылған. Оларның аразында ӱннерін пирібіскеннер 245 азыра муң кізі. Ол 66 процентке чағдапча. Пасха регионнар аразында пістің республика 47-ҷі орында пол парған. Иң ӧткін араласханнар Алтай, Таштып, Орджоникидзе аймахтарының чуртағҷылары. Оларның полғанында ла табығҷыларның 70 азыра проценті килген. Ағбан городтың чуртағҷыларына тізең 61 процент чіли килісче. Аймах-городтар аразында ол иң тӧбін саналча. Россия президентін кӧп сабаза Владимир Путинні кӧрче. Хакасияда ла ағаа ӱннерін пирібіскен табығҷыларның 69 азыра проценті. Ікінҷі орында Павел Грудинин пол парған. Ағаа 18 чарымҷа процент килісче. Владимир Жириновскайға тізең табығҷыларның 7 чіли проценті ӱнін пирген. Пасхазына 1 процент азыра алай анаң даа асхынах килісче. Республиканың аалларында чуртапчатхан чон табығларда ӧткін араласхан, че оларның саны городтағылардаң хай-хай асхынах поладыр. Табығ комиссиязының кнезі Александр Чуманиннің искіриинең, Россия президентінің табығларында сайбағлар иділгені таныхталбаан. 391 табығ участогында закон хыйыстырылбас ӱчӱн МВД-ның, прокуратураның, халых пірігістерінің кізілері сыныхтығ апарғаннар. Прай пу кирекке 1000 азыра кізі тартылған. Хакасияда табығлар иртіреріне федеральный бюджеттең 67 миллион азыра салковай хорадылған. Республика ахчазы мындағ киректерге парбинча. Сағам сентябрь айда республика пазын табыр чӧрімге тимненіс пасталыбысты.